Hola Raúl. Hey. ¿Aún no sabes quién podría ser tu alma gemela? No, aún no lo sé. ¿Qué te parece si hoy vamos de fiesta para buscar quién podría ser? Sí, claro. Bueno, ahora vuelvo, voy a buscarla. Hey, ¿qué tal? ¿Cuál es tu nombre? Hola, soy Emily. Hola, soy Raúl, ¿y tú? Soy Edith. Erika. Eunice. ¿Qué te sucede? Es que ya no puedo más. Llevo 4 meses buscándola y no la encuentro. ¿Ya conociste a la nueva chica? ¿La nueva? Se llama Elena. Está por allá. Hola, soy Raúl. Eres Elena, ¿cierto? Sí, soy Elena. Mucho gusto.